Үтүө күнүнэн! Мин аатым Гоголева Дайаана Герасимовна Мичил уһуйааҥҥа психологынан үлэлиибин. Мин бүгүн Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Ефимович Николаев туһунан кылгастык сырдатыам. Тоҕо диэтэргит, кини саха норуотун туһугар оҥорбут сүдү кылаата аҕыйах тылынан толору кэпсэммэт эбит. Мин маҥнайгы бэрэсидьиэммит туһунан элбэх саҥаны билэн, кинини ытыктыырым өссө күүһүрдэ. Михаил Ефимович Хаҥалас улууһа Өктөм нэһилиэгэр 1937 сыл сэтинньи 13 күнүгэр күн сирин көрбүт. Омскайдааҕы государственнай ветеринарнай институту 1961 сыллаахха бүтэрэн бэтэринээр идэтин ылан Эдьигээн оройуонугар үлэлээн саҕалаабыт. Кини норуоттан тахсыбыт киһи, ким да анаан-минээн политик буоларга үөрэппэтэҕэ. Үгүс дьон этэринэн, саха омугун туһугар олохторун толук уурбут улуу убайдарбыт Михаил Аммосов, Платон Ойуунускай, Исидор Барахов, Степан Аржаков, Степан Васильев кэккэлэригэр бииргэ турар саха дьолугар төрөөбүт улуу киһинэн ааҕарбыт саамай сөп. Кырдьык, Михаил Николаев бэйэтин өрөспүүбүлүкэтин сахатын омугун туһугар олус да элбэх үлэни ыыппыт, үтүөнү оҥорбут. Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн уонна аҕыс сыл Саха Өрөспүүбүлүкэтин бэрэсидьиэнинэн үлэлиир кэмнэригэр 1991 сыл балаҕан ыйын 15 күнүгэр оччолорго РСФСР Үрдүкү Сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлиир Борис Николаевич Ельциҥҥэ ыыппыт историческай суолталаах телеграмматыгар Саха сирэ Гохраҥҥа, Минфиҥҥэ алмааһы, көмүһү ыытарын тохтоторун, Арассыыйа уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин сыһыаннаһыыларын туһунан дуогабары оҥорууну түргэтэтэр туһунан туруорсубут. Сотору кэминэн Борис Николаевич Ельцин уонна Михаил Ефимович Николаев Арассыыйа уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин сыһыаннаһыыларын суверенитет туһунан дуогабарга илии баттаабыттар. Ол кэннэ Саха сирэ хостоммут алмаастан Кыһыл көмүстэн уонна да атын сир баайыттан кырата суох бырыһыаны бэйэтигэр хаалларар бырааптанан өрөспүүбүлүкэҕэ үп бөҕө киирэр. Ол түмүгэр үп-ас тиийбэт кыһарҕаннаах 1990 сылларга Мэдэссиинэ киинэ, Туймаада стадион, Саха тыйаатыра, Муусука үрдүкү оскуолатыгар анаан Канадскай дэриэбинэ үҥкүү колледжын, саҥа цииркэ дьиэлэрэ, Лена Туора Күөл Лена Мүрү, баараҕай уу туораларын ситимнэрэ уонна да атын тутуулар ыытыллаллар. Оччотооҕу дойду үрэллэр, саҥа судаарыстыба атаҕар турар бириэмэтигэр Михаил Ефимович Николаев политикатыгар сүрүн хайысхалар саамай сөпкө быһаарыллыбыттара. Саха сирэ сайдыы саҥа үктэлигэр тахсыбыта. Наадалаах саҥа сокуоннар, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Конституцията, Саха АССР судаарыстыбаннай суверенитетын туһунан декларация ылыныллыбыта. Саҥа былаах, гиэрбэ бигэргэниллибиттэрэ. Онтон ыла биһиги дойдубут саҥа статустаммыта уонна сайдар суолга киирбитэ. Саха култууратын төрүт үгэстэрин сөргүтүүгэ үгүс үлэ барар. Умнулла быһыытыйбыт олоҥхобут, оһуохайбыт тиллэр, оскуолаларга саха тылын уруоктара эбиллэллэр, төрүт культура чаастара баар буолаллар. Арктика культуратын үнүстүүтэ, муусука үрдүкү оскуолата, үҥкүү коллеһа аһыллаллар. 1996 сылтан киэҥник тэнийбит Азия оҕолорун оонньуулара ыытыллаллар. Ирбэт тоҥноох дойдуга маҥнайгы цииркэ үлэтин саҕалыыр уонна да атын дьоһун тэрээһиннэр буолаллар. Арассыыйаҕа ханна да суох оҕолору Арассыыйа иһигэр тас дойдуларга тиийэ таһааран үөрэттэрэр, каадырдары аттаран туруорар олус туһалаах департамент үлэлиир. Киин сиртэн аҕыс сыл эрдэлээн биэнсийэ пуондата тэриллэр, онтон да атын үгүс саҥаны киллэрии буолбута. Бу барыта Михаил Ефимович көҕүлээһининэн, тэрээһининэн уустук кэмҥэ үбү-харчыны сөптөөхтүк тыырыы түмүгэр ситиһиллэр. Маны сэргэ кини сэрии иннигэр-кэннигэр репрессияламмыт дьоммут чиэстээх ааттарын чөлүгэр түһэриигэ суолтата олус улахан. Хоту Көһөрүллүү дьыалатын көннөрөрүн туһунан дьыаланы ол кэмҥэ Үрдүкү Сэбиэккэ бэрэссэдээтэлинэн үлэлиир Михаил Ефимович туруорсубута. Оччотооҕу уураах сыыһатын билинэн, анал уураах тахсан, эрэй-муҥ, өлүү-сүтүү бөҕө көрсүбүт 2 тыһыынчаттан тахса Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ дьыалалара көммүтэ, араас көмө кинилэргэ аналлаах улахан өйдөбүнньүк оҥоһуллубута, анал мусуой тэриллибитэ. Михаил Ефимович Саха сиригэр эрэ буолбакка, Арассыыйаҕа киэҥник биллэрэ, аптарытыаттааҕа. Ол туоһутунан кини Англия королеватын, Америка Холбоһуктаах Штаттарын бэрэсидьиэнэ Джордж Буш старшайы, Кытай уонна хас да дойдулар бастакы салайааччыларын кытта сирэй көрсөн кэпсэппитэ улаханы этэр. Бу биһиги маҥнайгы бэрэсидьиэммит улахан таһымнааҕын, билиилээҕин, киэҥ ыырдааҕын толуутун туоһута буолар. 2023 сыл атырдьах ыйын 4 күнүгэр 85 сааһыгар Саха сирин сайдыытыгар сахабыт норуотун инники кэскилигэр тугунан да тэҥнэммэт сүдү үтүөлээх, маҥнайгы бэрэсидьиэммит Михаил Ефимович Николаев сырдык тыына быстыбыта. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үрдүнэн 4 суукка кутурҕан күннэргэ биллэриллибит күннэрэ биллэриллибиттэрэ. Атырдьах ыйын сэттэ күнүгэр сарсыарда 10 чаастан киэһэ 8 чааска диэри тохтоло суох опера уонна балет тыйаатырыгар Михаил Ефимовиһы кытта норуот бырастыылаһыытын сиэригэр-туомугар тыһыынчанан дьон кини үрдүк аатыгар сүгүрүйэн, махтанан бырастыылаһан ааспыттара. Михаил Ефимович Николаев үйэлэри кирбиилэригэр Үөһээ Айыылартан ананан кэлбит курдук саҥа Саха сирин инники сайдыытын түстээбит, сахалар омук быһыытынан киэҥник биллэриллибитигэр бары өттүнэн тахсарбытыгар улахан олугу уурбут, үйэлэргэ умнуллубат киһибитинэн, духовнай лидербитинэн буолар. Болҕомтоҕут иһин махтал.